Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева үтөкөйүн. Саха Сергей Ройур бахардарын кытта тенгенен эпидемиологическая балагэнне ме бөрекөте суах. Сорох улустарга сутулуах саана үрдү тураш. Бутуунан бүгүн республика суал штабы муньяга элдархан этер. Джон Ордук намыңа тааттыгы уны уусалданга кыргысыстар манна реанимация салатыгар агуун 4 кейсытар. Онтон уансетты ырыхах ырахан туруптаах. Бука бары тыңга искусственный аппаратыгар кол бонан станлар хөлүү түбелтете эме таксыталыр. Вакцинаны ылытуунан этер боллакка улуустар былааны бийен бирген толордулар олду боллар кыхыл зонага билинге дери амма үйхэ бүлүн нам таатты уны чурапчулууга капсар. Онтон Муома районы вакцинаны бери былаанын сүз бирген кериңге толордо бо районунаа соор штаб сөпкө жанын үпүтүлетин түмүгө болар диэн штаб муньягар эттилер. Элдархан вакцина компанияда бытаандык ытыллар улуустарын күннеага кете билге ылын диэн сурудактаада. Республика Ордынын уюр бахардыра үйхэ бүлүүгө, бүлүүгө, мирнеге, кебээге, эжигээнге, нюрбага, өлүүхмега, өймөкөөнге, уусмаяга, каңылыска, сунтаарга, уупсая, сүз тогуган серге бахар билетинер. Онтон Горнайга, уюр отунумуларыга, элбах күз муньюллан, улохтоохтор саналары беоксуер, Екатерина Мосова, кепсир. Горный лугар вотумулларига тух бар кюстюмилден слайдыбыт элейдибит дебекке кюска турулахалдар. Вотобурго ону куаталарды кюдепчилене ыгақтанан, төлөнө көрюх бетере өттінен уэхе маска катанар. Улуска бүгіннерге онны куранах тыллах күндер туран олус устук олды болар сана кытанах уоту салгы тенипбекке төттүрі чугутан ыз быданы намараты. Осы бейхонтан тақсы ойур воты иті. Умайда, он того азыкара, иткоено номер бакпыт, он авиационный дарга, фюбече бахаргуле дихидевт. Берт Иксаллах балыгынне мағарас бүйлеген деки болан ырақтын чугастан көмөт үмілінне. Ол егер аллара бестяқтан улахан тракторы ұйтан, от ухуран чугахабатын дейін сири тертерелдер. Горнега, уотумулларига, күнүстери түйүннери үле токтообот. Олохтоохтор этелеринен куранах этиң урут ага сирге сааллары билгин чалкан уата ыркый уюр быыгар сандарыс гынар. Техника энолох килбет сиргер этиң түйөн онтон тагаланар, онтон улаата алар. Онда биле сыбар бай сиддерге түйө алан техника атан кирергер нургархан. Мандык түгөнгө бага түнөн көмөлөр санаала жон баалардан горнедер санаалары көтөгүлөр. Сатар билигин оттуркен болан өссө үйө хая тутар. Ката арас терилтелер салаячылар кытары күржак тутан сомоо күйүскө кыттыхаллар. Эрдеттен теринен беремненен касда этерекке раксан уотумулларыга турулахаллар. Сейчас вот перед выездом мы пошли опять же, обновили наши знания, прошли инструктаж там, да, и на месте тоже дополнительный инструктаж прошли. По обращению именно вот я вот с таким ранцем до этого не работал. Бирнигл сомоо күйүс туу кайбатага баарай, онун горнедер ыраанын тенийбит оту боксон күйө уюрбутун өрүхүйохбит диэн биге эреллехтер. Екатерина Мосова, Петр Шестаков, Горной, Чекускай. Бахары муруурганы студенттер бага түнөн кыттыхаллар өрөбүлдерге сетте чат магарас нейлегер тиен уоту боксууга үлелир. Багалактар республика студенттерин этирээте мухар үлени камнаа сүрүнүр. Быстах кемге үлагалар камнас төлүүрүн таанан боско аанан качыр. Комур, оюр баарын сезону токтордулы салганыга. Камнастарын расчет абалдар тугунан чагынан болар. Бригада, например, үч күнгө участок берилер. Ол участок умулдуктарына 2 мая хатты 12 хаккобой болар частара. Үч күнтөн антак уахатыктарына 2 мая 16 хаккобой күндүк болар. Сурогунан болар токтен до конца пожароопасного периода в районе Барбутхиддерер. Вот условия там было на анратах босходжам беревит хамна брагалдарына вот бехиманна якут лес ресурсын кытта беревит договоренна стахпыт. Үс бейкі үсімелөті горнайгы ұтықтыра республика салтата сімелөттер мирнеге базыланан туран атын ұлыс күрелеріні маларын тобылуға. Онтон мирнеге оны сунтарғы зандировшық сімелөтті әрбет ардағын көметінен бұғы майгы көнірі көтілілер. Отчоғын салағы бұғы майгы оны Абароны Министерствотын авиациятын салғы нүрбаға оны сунтарылығын сорғын електергер ұтарықтыра. Аны бүлүүлү угоро юр бахардыр умайар сирактаах кем сагалыныгыттан бары тоту бир сирге бахар болла билигин алтта нейлекке уюр умайар. Нейленяга уот кутталуу үэске петтен эйтинерелер. Уот утары сүз бейхен киһи уонна анаан терилибит мобильный бригадалар үлелиллер.
По состоянию на 19 июля 2021 года на территории Вилюйского района действует 6 лесных пожаров. Локализован один лесной пожар на территории муниципального образования Халбакинский наслег. По одному лесному пожару в муниципальных образованиях Чачунский наслег, Бекчегинский наслег, Кыргыдайский наслег, Барагонский наслег и Игуляцкий наслег. На тушение лесных пожаров задействовано всего 150 человек. Всего задействовано техники 17 единиц. Сон салгыбын математика моделированиета соруктаруна ихтиндерилер. Индик аттамыт конференцияны Джокулскайга Котугулулинге федеральной университетка ыталлар. Тирэхэнгер сен укатын академиятын Сибирдэгы салаатын онна соғырунгу федеральной университету лэхтэрэ кыпталлар. Онлайн он үйгес болбутнем анан болар конференцияға кыптаатчылар техника онна билимей гетігер прикладной математиканы туханыны теория бапростырын ырытығықтыра. Тобы блин, бу математик тербит бир улахан конференцияларын ытадыбыт. Бу конференция улахан федеральный грант, супергрант ийенен ытылдар. Ата былрын коронавирус болгон бу бебет бу дүгөсө көрөт эгер атаны патакпыт, атын көрөк болбута. Быйыл хин хатанны бийни өйөндөр бу улахан багай ата жөндөр келендер, бияка кытынылар жылдар, академиктер, штирен кордан да баалар, фимболта доктор наук, фибетен даха кандидат наук кинкелене бу неделени буга. Открытые лекции, доклады, им было второе. То бишь, по математической науке вот что я ходил лах, кустях, ген унрективи ребит, он был математический, там наука там хагалан, а там наука там бытеме, что там идут тамга тиен нерлер. Он танкин курат жалтатан административная камыгета уобсаствованная гатериер сердер тюхе санитарные дебили тутухалларын береберкелир. Камыгет чилеттере рөбүлтүн 100 аралжытар санитар сирге хрей дага сырттылар мантан үз терилте түн 12 час кенелелер билинне бу сокууну кейи болар. Жукусыге сө 10 терилте фри зона теримит олы бетер мандык сирдерге вакцина бюджон QR код көрдүрен 12 час дыкенне сынен ақтырын сөп. Маны хатерелтелер куттал суық болу меретін барытын тутухаллара ирдинер. Мен ханласылуын алара бестеген кейнер турар 12 квартиралах толору качылылах анығылы типтеах таз джекулуын төрөппіт көрюте сиде суық қалбытқа айтырға туттардылар. Анал программа чарчетнен қаз тулайы хоғы желембетін туынан улыстаға корреспондент кепсияға. Улус келбейер кейнегер аллара бестеққа үсмендеменне ханыгылы типтеқ саңа таас туту джейға тулайық төріппіт көрудестейті суыққа албыды олар, саңа джейлеріттің түлістерін өрулеғы бұғыға тұттылар. Бұғы қағым бар, бұл программаны білеметігер, оны сөптеқтік, қачыстывалақтың орын келлерін ехтеқ біт. Бұғы сұғы бұл сұрық бұт ол. Онан бұл тулайық қалбыт оғылар, кенеғіске олықтыры, үшігей ұсылубияғы олырын, әлбәқ оғыны, ұруыны төретін, шоғы оғы тұтуған олырылырғыр, одақ олықан ұсылубия тәрілілер. Джей тұтуғар фаворит қатшықтамы тәппетінесті әқтерілті бәр түргенне қатшысты балақтық тұтан өләғі келлерді джей монолитна каркасынай толыру қатшылығылақ оғылырғы оңыр балақаққылақ. Білген дейлер барыда сблагостройсын тұтулуқтақтар. И за этим тоқ следит управление гостройнадзора. Олегендейская площадка, придомовой территория барыда. Бүтен бүгінгі 900 бүрген білем. Фиброцементный плиты дейінен фасадың ғолынна. Это достаточно зарекомендовали себя очень как теплые дома в наших условиях. Снежана Байышева кетінші онағы сыллақтан ошаракка туран бұйыл джетін күлігін тұтан өріте мұңыра суық. Икі қостоқ ремона бігі бағар бұп күрді көровына. Сиерей, тугамосты хыпырдык, онна балконна. Наха кең болу дегана бұтақ мә? Кіпінен кіравай болу, кіравос болу дегана бұтанды бұл бәйті жақарақтың көріп біті олықтан. Наха үшігей ұппылыған жәйбіт. Салғы ұлысқа төріппіт көріуді стейті суық қалбыт оғылару дейінен қатчыйы бір грамма етінен үлі тәтімнәқтік барар. Гүлнара Мосова, Сахатлы Веденеті, Мәне Ханлас. Сахас сыр сүйіз сылын көрсі, Нұрбатағы техническай лицейге республике сүйіз сыллақ сайдар бұланын рейін көміскәтілер. Бұтуғынан келер сюжекке.
Коммуникационная сессия кикунстатаютылына. Тарахин сағаланытығыр видео себәсінің инновацияға сифровой сайдыға онна инфокоммуникационная технологияларға. Министр Анатолий Семенов сессия кытылақтыргар столетний план развития тұхынан білгендерді. Сессияны Чекуской кораттан көңілетчі модератор Максим Кирович Амосов атынан ХИФУ Опен Иден Сайынныры квалификация нүрдетті институт директора Майя Курнева қалайатчылық түйет модератордыр үлелестілер. Нүрба ұлығығар үлелуқта амнақ тұпара тұрар. Глава кәлемін бәді даңыны бұсыпай дірі чөмбәді көппеді. Қаның бірі инициатива барта кеттен барықтақ дебіді, оның инициатива барта толырылуқтақ дебіді. Толыруда ден болана химер дөнордың тұтықтақ, қаның бары проект керер болығана кемер оңыр проекті. Білім болына алты проект оңырған жылдар, күттатшылар. Ханаудын тексерерби курдук, онда бага ханаудын киндерге тиердер курдук, мандык түмсөн олорун бут бар олокко кыылгалары, олокко бар кыылгалары ыртыр бут олус үшүгэй. Диханыбын, олус үшүгэй биеги модератордор бут кораттан, онда атын олус киндеритен кэлбиттере, тоайтак бутне киндер хакаэрин олустарын эмекериян көрөн барандар киндер эметэндэн көрөлдер, онда бие хамиета ханаларын этэлдер, үнлестэлдер. Бу сүйсыллах сайды бұланын коммуникационный сессиятын юрболуғын жағалтыта оны ұтшат бәлетикетен управление таке олайхендерінен үрдік тағымға ұтылынна. Енекетен сақабыз сирен сайдытын торумныр сүйді бұланға, юрболуғын сайдытығыр сығаннақ үгісет елер олық керектерден сессия кытылақтыра, әрәлләғ бұтыра әне түміттәділер. Күнен Тонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Оны түмікке Аммарюс күнігер ұлысқа чистые игры вам еден экологический квест оңю бастықы түймеға болды. Бұлырын ұлыс ұтчата онына Макескеле ағау опсыстываны қамсағына чистые игры вам еден күн проект көміскен Элдархан Гранын қиылағынан болдықтыра. Бұл проект чәрчетінен сайын ұстата ұлыс 15 нелегер бөк қомуюға нардағыңа күрек болуға. Бастықы түйімек қалты қаманда қыттан, өріс қытылыптан отсайы тоннан ара құрдық бөғу қомыйдылар. Проект чәрчетінен ұлыс бұд 15 нәхелегер. Сәрге бәхе ағын тұрамыд 15 нәхелегер. Бұл квест ауыню қабаннақ субботниктары ұтық тақпыд. Опсай проект олқы керетігер 306 тонн күттатшы бар. Онна тон түмігер бары бұл бөғі де нардан ара-арағыңа раздельный сбор мусора. Онна ролик білімнек тәқпет, онна лекциялары ұтық тақпыд. Манын сұлың түмік түйбін етенге болың көрсе оқ қадері.